kws sawv ntxov ntawm no ces muaj neeg coob li no thiaj mus nrog tus pog liag no hais na, Nyob zoo os, koj mus dab tsi? Liag, liag, koj mus dab tsi os? Liag, tau mus them liag, tsis hais lo lus. Liag, liag, koj mus dab tsi? Liag nplaum them liag ob hnub liag. Pog no mas pom qab hais li lauj. Sawv ntxov. Koj caij tau mus ib lub los mus ib chim thiab. Hab tau li, tsis muaj ib tug keej li. Nej mus dab tsi? Suav nas, mas nas loj nqa los mus rau kuv mog. Tus no ces kuv tus niam me na, niam me hauv peb lub tsev heev ua niam kawg. Cov tib neeg kuv heev heev mas nej xauj mus kev khab no cuag xav ntaus cuam lawm. Zoo no tab heev tshaj plaws. Heev tiag tiag, tus niam me no mas heev tiag lawm, tsis dag na. Niam me, ces tuaj no hais rau lawv paub tias yus yog neeg heev no. Coj, coj so. La la la, la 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 la. Niam me lub tsho 500 txhiab. Ha? Koj ib zaj thiab. Koj ua dab tsi os? Tag kis no, xyov peb tsob kuv hais tias twb los fav kiv no sob. Puag. Puag thaum ub, lub ntuj tsim lub teb xeeb, ces fav kiv tuaj ntaus Nyab Laj lauj. Ces fav kiv tuaj fav kiv ntaus ces yeej fav kiv rov qab lawm ces fav kiv cov hneev taw tawm tuaj cov twb los fav kiv no no ces peb txawm muab twb los fav kiv no ces haj tas no na. Caij no ces tawg tawg pab lawm. Peb hnub zeeg hnub ces nws tuaj ntau ntau no. Cov no yog twb los fav kiv no na, tsaws nej twb tau hnov kuv tshaj tawm kub tag npaum no na. Ces tam sim no ces lub hnub tawm liab ploog tim npoo ntuj ua huab zig zog, ces kho siab tiag tiag li lauj. Qab hais li lawm, tsis pom qab hais tias kho siab no ces kho siab ces lam yuav no xwb, nej hais puas yog? Yog kaj, ok na.